Suket na ikala nagibdur keledaan kaslajak malasatan anubo ka naruay ngayon ka insang bay nuwidin ilubong ko ket nagsagabak limdo kasi ti Diyos sapo ket nailiwliwag ko ipanangirurumen mo tiin batlay ko apanag ket kasla kadagsen iti krus ngemitin anakay daros timakdera asianus dapat kadung tengtu lalaki amang ilala ayat ngayon ka inwawa nanayon day diliday anapasarak ragsak isimukat ngawan iti pumata ingin batlay ko apanat ket kasla kadagsen iti krus umadpa iti na minsan nga aldaw pinag-inopen ti Facebook ko tsak man ninamnama ang makita kanagan mo limtuad dito'y rignak tinaipen pen nga ayan kaslanay kagara in friend kaket inaccept na isuday tan tinang rugyan tsak may ladawan kasla di mapesat iniliwinta pa nagchat-chat tsak lain pagarup day tarik na kayep kas ngay di pa'y laing ket siyak kay inka inayayat kaput Facebook akong kulada ket nagsara di dalang tanang riing tinabayag naidulin arik nata umbeng kadi apagtuluyen uray ket
barik na tiranog ko. Ay di ba naginana, dito'y Facebook ka ang makachat. Umanay aliw-liwa, di may ladawan na ragsak. Agiyaman ak FB, inpatek ko na sa pula. Upay tawen tinaglabas, ito'y lagip